So seo ceiste chuig déag ó or a rivalia a réir. So an céad rud I suppose le rá ná go bhfuil gá slán again. An céad slán sa céad bracéid agus an dara ceann an seo sa dara bracéid. So tá méid ag iolrú 5x mód dó fá x lúd a chathair. Is féidirling an 5x mód dó a chur an seo. No, is féidirling an 5x mód dó a chur an sin. Cbéis lí bóil leat, ní déan sé aon difriocht. De gná just bóil an nós céine úsáid an céad ceann a chur sa céad kind of ar bór. Agus chuir duine ag an ceistem cén fága úsáidan tú an cearnóg. Agus tá anna cuid cúisna, but an céad cúis ná 5x mód dó smaoineamid méallar fad agus lehéad le seo. So nuair bhfuil tú ag iolrú gá slán mar sin, Ceist cuireann sé nuail gur bhfuil fad fá lehéad agat an seo, agus an sin fáin tú achar nuair iolraíonn tú fad fá lehéad. So sin an Ceist an príomh nás go táimid ag iarraigh a thuairtíomh. Okay? Agus nuair bhfuil tú ábalta é sin a dhéanamh, then beidh tú ábalta dé lá le, well, má tá an achar an seo, or say má tá dreanglóg agat an seo agus tá 5y mód 7 cm mar an fad agus tá 8 cm mar an lehéad, cad é an achar. Agus cé nach bhfuil y ar óscing is féidirling a rá, well, tá sé chuna bheith 5y mód 7 fá 8, so ní lech term amháin agin seo. Agus dearann tú 8 fá 5 is 10, so we have 10 y an seo, 8 fá 7 is 5. So sé an achar tágain ná 10 y mód 5. So sin sampla de 6 ceistena táimid ag drid midró an brown maríis bhí sin. But tá anna cuid cúisna go bhfuil mid ag úsáid an cearnóg. Ceanháin eile, cúisháin eile ná go bhfuil sa fád tarmach éiríonn anna cuid ceistena níos dacra agus leis an cearnóg bí níos slú batún á dhéanamh ag daltaí. So sin an fá go úsáid mid é. Okay, so tá mé can just fáil réig leis na ruí seo and díiristeach ar ceist. So 5x mód dó an seo, x lúd a chathair an seo. Now, dog mé amach an mód dó an seo, because de gná nuair táimid a caint méallar dó, ní scríomhamid mód dó. But is féidir leat é a chur isteach mas málaat, can ceir leat, is cuma. An seo, má táimid a caint méallar lúd a chathair, ní scríomhamid riamh é mar seo, I gcónaí scríomhamid an lúda. So sin an fá go méid scríomh an seo é. So nis, x fá 5x. So mos fear leat é scríomh an seo le haig do obair sin carcolóir. Cé bhéad x atá gain an seo? Well, ifalach tá hain an seo. So tá hain x a gain an sin. Arís is féad leat é a scríomh isteach, nó is féad leat é ágáil amach. Tá sí sús cuat. But slán éhreacha ar dús. Hain fá 5 sin 5. Agus an sin x fá x sin x carnatha. Okay, so x fá 5x sin 5x carnatha. Bí anna cuamach méallar seo. An darad x fá dó. Okay, so tá an fad seo dó, tá an fad sin x mar tá sé sin ar ólas agin. Okay, so dó fá x. Cé bhéad x atá agin? Gá x. So is féad leat é scríomh mar seo. Dó fá x is dó x. An seo then we have tá an fad seo 5x mar connic mar é seo. Or gwyl an fad seo 5x, tá an fad seo 5x cumá. Agus tá an fad seo lúd a chathair. So we have lúd a chathair fá 5x. So lúda fá móda sin lúda, chathair fá 5 sin 5. Agus níl ach x a bháin a gring. So just scríomhamid x. Okay. So no, is féad leat smaoineamh faoi bhí 5x a gin an sin
Ailgéabair sin fá lúda cahar agus tá lúda fiche x mas malat mí fao sin. So tá me kind of rudí seo thugáilach. Ok, so sin cé cean eile dó an fad atá gainn sin mar feicimid é ar bór an seo, so dó an fad atá an seo agus an sin. So sin an fad seo. Tá an fad seo bhí sé lúda cahar, so tá sé seo lúda cahar ríis. So we have lúda cahar fá dó, burner. Lúda cahar fá dó. Lúda fá móda sin lúda, cahar fá dó sin ocht. Lads, you saw an orvan le sin, má tá dacrocht agat ag iolrú, lúda fá móda gacward. An seo, just when you saw das an orvan, so curse an orvan, lúda cahar fá dó, agus fáint lúda ocht. An seo, lúda cahar fá cuaig, that's lúda fi, and then tusa cuireann x an leis. Ná bí bortha faoi é seo a dhéanamh, má tá dacrochtaí agat le sin. You saw an orvan con carú leat, okay? So lúda cahar fá dó sin lúda ocht. So inis, ag dul sias, go thomláin, cad é an achartágin we have cuaig x carnatha, móda dó x, móda lúda fi x, agus lúda ocht. So, can cén slí scríomh é sin, okay? Bemid cormac. So, cuaig x carnatha, móda dó x. Now, mas má leat rá móda lúda fi x, agus an sin, móda an lúda ocht. So, feic an slí scríomh mé an seo iad. Scríomh mé sais móda in aice le lúda, agus móda in aice le lúda. So, go hifigiúil ba cheartid iad a chur I bracéidí mar seo. Okay, but really, tá níl sé sin chun ahrú mór aanamh. Okay, mas má leat scríomh móda lúda fi x, sin ceart leor den nóid. Okay, leanmid a raig, tá cuaig x carnatha, so fágamid an sin iad. And is délálamid leis an móda fá lúda is lúda. So ahríonn sé go dtí é seo. Móda fá lúda is lúda. Mas má é scríomh just díreach ó nuair bhfuil an carnóg agat. So feic a ríis ar an carnóg, tá cuaig x carnatha, móda dó x, mas má leat just scríomh díreach lúda fiche x, lúda ocht, sin ceart leor comá. So you have cuaig x carnatha, móda dó x, lúda fiche x, lúda ocht. Is féad leat dul díreach an sin, but ná bí bortha má fáin tú móda agus lúda in aice le chéile. Tá slite difriúla gur féidir leat smuoineh faoi sin, agus iad a scríomh amach. Okay, so cuaig x carnatha, móda dó x, lúda fi x. So móda dó x, lúda fi x. A ríis lads ná bí bortha faoi seo má tá tú measca sús leis na slonn. Téigidí an orban agus scríomhsteach móda dó lúda fiche, agus joigh tú lúda ochtaigh. So móda dó x, lúda fi x is lúda ochtaigh x. And sin an rud atáid can scríomh is lúda de ochtaigh x. And then cuir an lúda ocht an sin in éonar because níl éon x na a buint leis, níl éon x carnatha ag buint leis, so tá sé in éonar, tá sé ag súil an na rudí eile. So is é sin an freagra. Cuaig x carnatha, lúda ochtaigh x, lúda ocht. Tá súla gom go cairríonn sé sin libh.